D'ar 31 a viz Meurzh 2012 e oa bet tost 12 000 a dud o vanifestiñ e Kemper evit goulenn ma vefe digemeret gant Bro-C'hall karta ar yezhoù rannvro ha minorel. Tost 50 000 e oant er Frañs a-bezh. Ur bloaz hanter war-lerc'h n'eus ket bet kalz a cheñchamant war ar poent-se. Start eo an traoù bepred, hein, peogwir Karta Europa evit ar poent zo ul lagenn a c'heller lârout, hag evit pezh a sell an deskadurezh hon eus ranket stourm, hein, hag an deputeed en un doare ispisial zo aet war-raok evit lakaat an deskadurezh divyezhek e-barzh al lezenn, rak er penn kentañ ne oa netra. Daoust da se, pezh a lâromp-ni eo e c'heller lakaat e pleustr hiziv an deiz kement tra a zo bet digemeret gant Bro-C'hall e Karta Europa ar yezhoù. Ar brezhoneg vez gwelet muioc'h-mui koulskoude. A-drugarez da strollegezhioù lec'hel o sinañ ar garta Ya d'ar brezhoneg kinniget gant Ofis publik ar brezhoneg. Ur benveg a labour bremañ dindan kuzul ar rannvro. Plas ar yezh e bro Gemper a n'eo ket disheñvel deus plas ar yezh e peurrest Breizh-Izel. Emañ ar brezhoneg, gwelet vez muioc'h-mui ar brezhoneg war penaos er-maez, pa bourmener e kêr pe war an henchoù. Abaoe ar bloavezhioù 80 e lakaer muioc'h-mui a draoù divyezhek. Hag bro Gemper zo tamm evel peurrest ar vro n'eo ket gwall zisheñvel deus ar pezh vez gwelet e lec'h all war Breizh-Izel. Etre daouarn ar strollegezhioù lec'hel emañ evit un tamm mat da amzer da zont ar yezh. War an dachenn lec'hel e c'heller ober kalz traoù dija ma vez ur youl gwirion da gas an traoù war-raok. E-keñver divyezhegezh, war an enskrivadurioù ofisiel da skouer, amañ e ti-kêr Penharz, ez eus ur skouer mat eus kement-se. An div yezh zo lakaet war memes pazenn, gant lizherennoù memes stumm, memes ment, livioù disheñvel nemetken. Hag an dra-se a c'hellfe bezañ graet e kement savadur ofisiel a zo e-barzh ar c'hêrioù pe ar c'humunioù. Tremen a ra dre ar skoazell da gevredigezhioù 'vel Ti ar Vro a gas war-raok yezh ha sevenadur Breizh. Ti ar Vro he deus kaset war-raok ur frapad evit brudañ ar yezh e bro Gemper. Aze hon eus dibabet ober se un doare vicherel, peogwir pep hini a ra deus e dro un doare kevredigezhel muioc'h. Hag aze hon eus dibabet ober se un doare vicherel da vat, neuze hon eus goulennet gant tud a vicher klask ober ur c'houlzad kelaouiñ war tachenn Kemper ha brasoc'h c'hoazh, evit kelaouiñ an dud tout ar pezh a c'hell servij ar brezhoneg bremañ, hiziv an deiz. Un doare da vroudañ an dud da gas o bugale da skolioù divyezhek. Tost 800 bugel pe krennard a zesk brezhoneg e skolioù bro Gemper d'an deiz hiziv, etre an holl hentadoù. Met an niver a chom dister a-walc'h e-keñver niver hollek ar skolidi. Er skolioù bremañ emaomp digouezhet e bro Gemper e tro 5% deus ar vugale er c'hentañ-derez skoliated e skolioù divyezhek, pe zo un tammig dindan keidenn Penn-ar-Bed hag a oa aet en tu all da 6% ar bloaz paseet. Ar bloaz-mañ emaomp un tammig uheloc'h c'hoazh, n'eus ket bet ar sifroù uheloc'h, met dre vras zo un tamm dale war bro Gerne, keñver an norzh ar vro, keñver bro Leon. An dale-se zo un dale a-gozh, un nebeutoc'h a skolioù a zo bet savet ar bloavezhioù diwezhañ. Ar skolioù zo anezho e Kemper hag e bro Gemper zo bet savet evit ar pep brasañ anezho pell zo, e penn kentañ ar bloavezhioù 80, hag ez eus bet e-pad 10 pe 15 vloaz n'eus ket bet krouet skolioù nevez, pas kement-se bro Gerne, skoa e bro Leon hag e norzh hanterenn norzh Penn-ar-Bed zo bet kendalc'het da grouiñ skolioù nevez. Hag ar pezh a c'hoarvez pa vez savet ur skol, kreskiñ a ra ar bloavezhioù kentañ, pad lakaomp 5 pe 6 vloaz, ha goude-se ma tap a ra un niver a vugale bennak, ha stabilaat a ra. Ha ma vez ket krouet skolioù nevez pe ma vez ket digoret klasoù nevez par skolioù all, ba benn ar fin n'hall ket mui an niver a vugale kreskiñ. Hag war ar poent-se zo gwir eo dilañs gant bro Gerne dre vras ha bro Gemper ivez. E skol Jacques Prévert e Kerfeunteun e vez skoliatet un drederen deus ar vugale en hentad div yezh. Jusqu'à présent, ça fonctionnait bien, on était dans une progression très régulière, jusqu'à atteindre 82 enfants l'année dernière. Et puis le fait du retard de l'ouverture de la 4e classe et des difficultés engendrées a fait qu'un certain nombre de parents ont choisi de quitter la filière et même l'école. Et donc aujourd'hui, il y a 68 enfants en classe bilingue, toujours sur 3 classes. En classe bilingue publique, c'est la seule école à Quimper. Effectivement, on manque d'offres de proximité, hein. C'est principalement des familles du quartier qui viennent dans cette école et puis aussi des familles qui choisissent de venir de beaucoup plus loin, soit d'autres quartiers de Quimper, soit même de communes périphériques. Donc on voit qu'il manque d'offres de proximité et donc on pense que l'ouverture d'un deuxième site ne nuirait pas à cette filière-ci, donc de Kerfeunteun, mais au contraire permettrait d'alimenter, puisqu'on voit bien que les écoles fonctionnent plutôt en réseau et s'alimentent les unes les autres. Rak disheñvel tre e plas an deskadurezh divyezhek hervez ar c'harterioù. Tremen a ra deus 90% e Kerfeunteun da nitra en Ergevihan. Aujourd'hui, le manque qui est identifié, c'est dans le sud de Quimper. Hein, puisque sur Kerfeunteun, il y a l'école publique, l'école Diwan, sur Penars aussi le site Diwan, une école catholique également sur Kerfeunteun. Donc vraiment le manque il se fait sentir sur le sud de la commune. Bez e c'heller kas an traoù war-raok ivez barzh ar skolioù evel-just o stummañ adsemmoù pe tud oc'h ober war-dro ar vugale e brezhoneg, lec'h ma vez klasoù divyezhek hag evel-just lec'h ma vez skolioù dre zoubidigezh Diwan. On voit bien qu'à chaque fois qu'un site s'ouvre, alors principalement du fait d'une demande sociale et également d'une volonté politique locale, hein, c'était le cas à Pluguffan, à Ergué, ça fonctionne bien et les sites sont en progression dès lors qu'ils sont accompagnés à la fois par l'ouverture des classes dans une vision prospective des choses par l'inspection académique et puis aussi, et ça c'est important, dans l'accompagnement par les communes, à la fois en termes d'affectation de postes d'ATSEM bilingue, puisque ça c'est très important et ça rassure les parents, et en plus le contact est très fort dans les premières années avec l'ATSEM, donc c'est vraiment important que les ATSEM soient formés au breton et soient bilingues. Et puis également dans la promotion de ces filières par les communes au moment de l'inscription, pour expliquer ce qu'est la filière bilingue, quelles sont ses spécificités, pour accompagner le choix des parents. Aujourd'hui, les parents qui souhaitent inscrire leur enfant en classe bilingue ne trouvent pas cette information de manière systématique en mairie. Da ma soñj e vefe mat en tu all d'ar pezh a vez graet bremañ hag a zo mat hag a ranker kenderc'hel, kaout ur gwir preder war ar pezh vez graet, perak e vez graet an traoù-se hag lakaat an traoù en amzer gant palioù. Ober stad an traoù pelec'h emaomp bremañ, lakaomp war ar skolioù emaomp gant 60% deus ar vugale, klask marteze lavaret a-benn 5 vloaz pe a-benn 10 vloaz, klask bezañ e-tro 10%, e-tro 15% deus ar vugale, lakaat palioù. Ha goude-se, gwelet penaos ober evit tizhout ar palk. Ha n'eo ket lezel an traoù da vont un tammig evel m'emaint. Evit-se e kinnig ar c'hevredigezhioù bodet e ti ar vo Kemper, ul levrig gwenn-ha-du da geñver dilennadigoù en tier-kêr. 20 promesa da zerc'hel war pevar tem disheñvel. Peseurt labour evit ar brezhoneg e barzh an ti-kêr, daoust hag-eñ eo ur poent a eil renk pe ur poent da lakaat er penn a-raok, ha peseurt barregezh a fell d'an dilennidi kemer. An eil poent eo an deskadurezh, deus ar vagouri eus ar skol-vamm betek al lise, deus ar vagouri betek ar vachelouriezh, ha peseurt youl a zo gant an ti-kêr evit kavout an dud stummañ ar gelennerien hag ar re a ra war-dro ar vugale. Trede poent eo piv a ra petra deus an ti-kêr betek Kemper kumuniezh, peseurt politikerezh etre an holl liveoù. Ar pevare poent eo lakaat ar brezhoneg war-wel dre holl, deus An embregerezhioù, betek ar c'hevredigezhioù, ar stalioù, un tamm e pep lec'h er gêr.